Jirpo lapen jirpi kedo-an atum aphan sitame adap keme kardom. Ilitum kedo pirthe along, pirthe prekjam prekjam amonit atum aning kehang do, lapen penang an atum aphan abangke mir ke-e karche interesting pik lapen ning hangpik ning dokpik atum do. Si pini nanglitum aphan eson amir alam masapso nangchethan rapetji aphansi neli labangso video pen ajok vanglo. Lily, mate lily mir anangbong pen lily amir henlo, ajat ke-ongnei pu ilitum matha kali tangte pudamdet sitame chok tahai. Ilitum Karbi Anglong ahavar nampi namdur ajo ta ke-ongpi prekjam prekjam a variety a lily ilitum kelong do. Jasemet Taitaniram lily, hensarku, mate Taitaniram lily, lapen spider lily, lapen bed lily, puson prekjam prekjam a lily ilitum kelong dam do. Pini laso angbong pen isi a variety a lily ilitum hember hemthak, mate hemkom hemrai adung ilitum Anglong, Karbi Anglong ahavar ke-ongpi adim ke-ong, kelong ke-ong a lily asapso nangpaklang ingtung. Labangso lily, spider lily pen ta asap oprek chet a lily si labangso amir arong mate a lily arong ilitum Karbi alam pen ke jasemet ke chupilongku pusi kipu pu laso aphan abangke. Si chupilongku pu ke hala apholong dokok chupi pen chinglit koi apholong abangke, a bulb abang mate a chupilongku apholong ahen abangke si labangso a chupilongku amir ilitum langper langrapet si nang non abangke angphar apor kali, athe lily mate labangso amir kepangphar prekjam prekjam apor do. Sitame non neli nanglitum aphan nangpaklangji abangke prekjam non apor kalilang, April kali ante May achiklo si kepapu lily. Si a lily arong ke lahenlo, keprek idam spider lily pen asap o kacheprek-ik ke lahenlo. Spider lily abang lason ding thorthe, la-an dingde, sitame labangke dinglun apotsi lahen lason kechon dinglun, sitame spider lily abangke dak totdak totbakpo. Ansi pu arvo tame asap cheprek dolang. Angphar ke neli ta theklongle pinlang. Si labangso a lily mo angphar neli hemponpo. Angphar jongsi dolo pulo tangte angphar apor sitame neli nanglitum aphan nang update thupo. Lapen a lily arong sitame neli nangpaklang thu pamepo. Nanglitum ahem adung lapen nanglitum ahem along jongsi labangso lily arong do pulo tangte apu mate angphar pen sitame neliphan nangpachini tha neliphan tame. Ante pini ilitum a video ke lapu-an le ingtonkok lonang, dome thakme.